Let piklo, alang ba. Ai lo non ba ningkan pho phli le tu et le lo ta ako non ephong phong ke pule. Ako asi la ephong phong ke pho ma si hadi. Ningkan 73 nam ele. La ephong phong ke pule ke ningje dun tu. Jumepik, non ta kapachopei ke thekser kangjang lo. Jai MP ahut ke kadokave ta pi-et na. Non MAC abang lake. BJP aphan le pi-et na. Boleh di. Anke BJP election jongsi BJP haithudet lote, kehai pen lo hala alam kachelar kobe. Kiputhuji abang ke non ephong phong ke. La MP abang ta pehaidet nangji pupe te la non ephong phong ke la EM cholongdundetpo. Pule puji. Karbi atum EM avedetpo. Pule na ningje leji ke. EM avedetpo. Anke itum ke ingbopikpo, loss opo. Puji puji. Anke nangtum jongsi MP aphan, BJP a-MP pehaidet lote nangtum EM longpo pu nangningje vekpo. Nangtum aphan. Nangtum ke. Nangtum aphan ningje vekpo lake. Ne, EM jongsi kelongji pulo tangte, nangtum jongsi longle apatta ason ason kelongji pulote EM nangtum Karbi atum long nangji apot. BJP aphan le non batai pehai na. Ipuji ke. Anke lo election tangdet le lote. Ta, alangli ta BJP akereng a-ak pilo ya. Tractor ta cholongde bang pipedet. Di. Ha. Dak EM ta kali ha president alongsi damdi. Na. A president alongsi, ha Guwahati si a president alongsi application pidamlo. Ranjit Das aphan. Ranjit Kumar Das. Ha? Ranjit Kumar Das aphansi pidam. Bang patta ta pipe. Lahelo. Non election tangdet le lote ningje leji ke lalo. Nangtum ason son ne nangji bo. Patta ta nangji, longle patta nangji, sakori nangji, tractor nangji pulepo. Jo aphrang ke pipedetpo abang ke. Jok ta ningjedun haihedet ji mene apot jo. Ase nangningje lepo. Tovar ta pulepo. JCB van langlangji lake theklor alam le. Election ahut pulote JCB van langlangpo. Ya sona pethok pechom pechampo. Tapi ya. La non nanglitum theklong puson nai si lo non ki Karbi Anglong anta. Kapis, hala JCB pen kapekoi anta hedi. Bap anta dak di anta. Na ya la, lamding atovar nanglitum langdam rai ne. Arvi di, oh, di. Bap anta dak di anta ya, JCB vansi pekoi set set le. La election dolo mati. Nanglitum ta hapu damdetji mene mati. Pelang rai nang. Pulo ya binong ke. La lamding atovar si nangselam teng-e le ma kebi ta. La, anke non nanglitum aphan nangthanji pulo, EM kelongji aphan, pulo. Nangtum MP abang ta BJP aphan le pidet ta. Pupo ya. Non ephong phong ke. Pupo ya. La non so ephong phong. Amat ningkan 73 dam ele. Ekai, monit atum ekai isi kedam-et lo di. La ephong phong ke ulok lo. Lahelo, lasi, laso alam abang ke, kroi meme alam ke kali binong lo. Itum Karbi atum luhak pusi ke kroi chon na lo. Nanglitum eson alam chinitha. Itum jongsi kopine pen kehai pen kelong nangji pulote hedi. Jat abidi jat along seta nanglitum pu army kethurdun ne amat tu pudun kri lote hedi. Nangpherere lo. Lake. Nangpherere chong iko la pangke mo pini pichong kan puji. La chingki mesen ne puji puji. Chingki mesen puji. Karbi atum chingki mesen ne puji. Ingsam jinjan ke amonit atum puji jo ke puji ke. Lasi anke lapu kalima kalang di. Ingsam jinjan puji puji mesen puji. Seta na ilitum jongsi kelong nangji pulo tangte dak hir abang hedi. Nangningje ta nangthan seta na puke kali sar ningje nangchor kroidunde lake pu hedi. Lason abang ladak lo son dokok ke jo. Pulote anke labang aphan ke patepek nunu anke. Dun thu kri le te cheplang pelo lake. La thu ke itum APHLC, aphrang APHLC, Autonomous Hill State kelong. Autonomous Hill State 1969 aningkan Autonomous Hill State itum longlo. Amat, halabangso Autonomous Hill State longlo. Amat Sotro Sing Teron, Soisoi Terang, Dhoniram Rongpi, lapen Joy Bhodro Hagjer atum varchor dengde. Pupe asonte non ilitum nanglitum ahem barak rairui kalipo. Tovar ta lason inghan saise kalidet non anke. Osomar atum non anke engineer, pilot pini ni, doctor si plengthupo, ACS, IAS, IPS si plengthupo. Apra, halaso ahut le itum Autonomous Hill State dengdet asonte. Itum dengdundedet. Ya. Nangpi-etlo itum aphan. Nanglitum chini ma chinine laso alam. Neli ningje-olo pon nang ejaso tengke ningje pa, chini pa di. Seta neli akitap tokdet aphi ansi laso alam kan kachini. Akitap tokdet aphi. Anke non akitap tokdetlo, amat nangpatepek nu dak le. Amat la non abang ke chinithudetlo. Amat non ke Assam government atum keklemthu ke pilelo. Hala kevar atum aphan di, anong apethi akam loksi non klemlo. Akitap arnisi-et lang, akitap kapublish.